Bankada opozisaun Fretilin deklara profesór bolsa kandidatu barak mak daudaun ne'e enfrenta hela problema iha terrenu. Kestaun ne'e levanta husi bankada Fretilin iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 31 fulan Marsu, tinan 2026. Tuir deputada Verónica Fernandes, Timor-Leste labele reforma edukasaun ho kualidade, bainhira profesór sira la hetan respeita no valorizasaun husi governu. Tanba realidade hatudu katak, profesór bolsa kandidatu balun enfrenta problema barak, la'ós de'it kona-ba problema administrativu, maibé envolve justisa sosiál, dignidade profisionál, no direitu fundamentais. No profesór balun ne'ebé liu ona teste dezde fulan Setembru, tinan 2025, maibé to'o agora seidauk koloka ba eskola sira, no situasaun ida-ne'e kria inserteza boot ba sira. Kona-ba kondisaun profesór sira ne'ebé maka liu bolsa kandidatus. Realidade ne'ebé maka hatudu katak problema ne'ebé sira enfrenta, la'ós de'it problema administrativu, maibé envolve justisa sosiál, dignidade profisionál, no direitu fundamentais. Ha'u hanoin nasaun ida-ne'e ita sei labele halo reforma edukasaun ida ho kualidade, se profesór sira rasik la hetan respeitu no valorizasaun husi governu. Tuirmai ha'u hakarak sita problema sira ne'ebé maka profesór sira ne'ebé liu bolsa kandidatu sira enfrenta. Primeiru, iha profesór barak ne'ebé liu ona teste dezde Setembru 2025, maibé to'o agora seidauk koloka ba eskola sira. Situasaun ida-ne'e kria inserteza boot ba sira. Segundu, iha profesór barak koloka ona eskola sira, maibé la tuir sira-nia área estudu. Iha kazu konkretu ida, profesór ida ne'ebé liu teste iha área teknolojia multimédia informátika iha nivel sekundária, maibé koloka fali ba eskola pré-sekundária ka eskola báziku sentrál iha postu Zumalai ne'ebá, ne'ebé mak iha ne'ebá área refere seidauk eziste. Fulan tolu ona, profesór barak mak la simu saláriu. Tuirmai, Dekretu-Lei númeru 20/2010, artigu 14, alínea 2B, hatete katak, se Estadu la fornese alojamentu, profesór sira iha direitu atu simu saláriu renda kada fulan 100 dólar. Maibé realidade la akontese. Situasaun iha terrenu obriga profesór sira uza rasik sira-nia saláriu entre 278 dólar no 280 dólar, mak selu kos ho presu 50 dólar to'o 200 dólar kada fulan. Ida-ne'e hamosu difikuldade boot ba profesór sira, tanba sira orsamentu ne'ebé mak uitoan sira la konsege jere ho di'ak. Tuirmai, profesór balu, profesór bolsa kandidatu balu ne'ebé koloka ba ensinu sekundáriu sira, seidauk simu subsídiu kolokasaun inísiu ne'ebé Ministériu Edukasaun promete, hanesan hatete iha Dekretu-Lei númeru 31/2023, artigu 51B, alínea 3, ne'ebé hatete katak, se profesór ida koloka husi postu ida atu hanorin fali postu seluk, sei simu subsídiu três vezes husi saláriu baze. Segundu, se profesór ida koloka husi munisípiu ida ba munisípiu seluk, mak sei hetan subsídiu cinco vezes husi saláriu baze. Tanba ne'e mak ha'u hakarak husu. Tanbasá Ministériu Edukasaun la selu profesór sira-ne'e tuir dekretu, tuir lei ne'ebé mak vigora? Porsentu ba profesór sira ne'ebé hanorin iha área estremamente remota, 25% ba área muito remota, no 15% ba área remota. Maibé profesór bolsa kandidatu sira ne'ebé servisu liu ona tinan rua atu tama tinan tolu, seidauk simu subsídiu refere to'o agora. Problema seluk tan, profesór balun ne'ebé ministériu koloka ona, maibé la tuir sira-nia área estudu, nune'e mós profesór ativu balun, fulan tolu ona sira la simu subsídiu husi governu. Enkuantu deputadu Antoninho Doutel Sarmento hatete, Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun presiza hatene númeru profesór bolsa kandidatu sira, hodi fó ba Ministériu Edukasaun atu halo rezidénsia ba profesór sira iha kada munisípiu. Tanba profesór balun hato'o sira-nia lamentasaun, balun hela dook husi eskola ne'ebé sira destaka ba, no Ministériu Edukasaun tenke toma konsidera kestaun ne'e, presiza destaka profesór sira tuir ida-idak nia munisípiu orijen. Nune'e labele prejudika sira abandona aula. Ne'e atu bele hatene took ita-nia bolsa kandidatu faze primeiru to'o dala lima ne'e hamutuk hira. Para governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, atu harii uma ba profesór sira ne'ebé sira destaka ona iha munisípiu sira. Se haree ida-ne'e númeru ne'e boot, tansá mak la haruka profesór sira fila fali lai ba sira-nia munisípiu ida-idak para atu hanorin. Vise-Ministru, horisehik ha'u simu lamentasaun husi profesór sira, katak sira tenke hasame la'o ba to'o rai ida Tefo. Vise-Ministru parese to'o iha ne'ebá karik uluk ba kampaña ne'ebá, ne'e? Dook tebetebes, profesór sira atu bá hanorin iha ne'ebá, fatin atu aluga uma atu hela de'it mós la iha. Se sira tenke la'o husi ne'e, Ermera ida agora fila tiha fali ona ba Ermera, profesora ida labele hanorin. Se nia fila tiha ona ba Ermera, signifika saida? Eskola ne'e, alunu sira abandonadu. Ne'e katak sistema edukasaun ida ne'ebé mak ita halo para hodi estraga ema baze sira-nia oan atu bele eskola ho di'ak. Iha sorin seluk ita para povu Maubere nia oan ne'e moris iha edukasaun ida ne'ebé la iha mudansa ba sira-nia vida. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Tanba ne'e husu vise-ministru atu fó atensaun ida-ne'e. Se ministra edukasaun di'ak liu, destaka fila fali profesór sira bolsa kandidatu ne'e ba ida-idak nia munisípiu atu hanorin. Para labele prejudika sira iha fatin ne'ebé dook, depois abandona alunus. Siénsia la la'o, ita-nia povu nia oan sira atrasadu no fatin edukasaun. Ha'u husu ida-ne'e para atu konsidera, no ne'e tenke konsidera. Antes ne'e, iha fulan Fevereiru, fulan kotuk, Ministra Edukasaun deklara ona katak sei konstrui rezidénsia ba profesór sira iha tinan ne'e, tuir orientasaun husi Primeiru-Ministru no prosesu identifikasaun la'o hela. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.